Haimena je hegî ma i zai haimena je Zeme ma nsa ge kelum, zai i Awang Riam ne namai kena keu hezie 26 tingkum 2023, ntak mai hegî kedeirei gu ma nsa, Zeme ka gene haimena hangge paulia gai dei ra de lei. North East State Nagaland ge wang dai rabe kena keu hezie 27 tingkum 2023 hemamai dezaine, henai kum tingkum kum 2023 Nagaland General Assembly election bam ziegene, Assam gene Nagaland tatbe zai Manipur gene Nagaland gutbe zai Arunachal Pradesh gene Nagaland gutbe interstate border, ziemmename Nagaland tat kanruibe ze chuna seal tew ne lei ze kacheu de lei, henai kum election bam rabe lam gene. Zaine Nagaland ge henai kum election bam ziegene Assam gene du, Manipur gene du, zai Arunachal Pradesh gene du, Nagaland gut ra hangge namnibe ze wang dai rabe kena keu hezie 27 tingkum 2023 hemamai hegî ria lei ze kacheu de lei. Zai Election Commissions of India zai Deputy Commissioner of Police Crime Dimapur ne press mesuage salia ze chuna Nagaland gutbe kedabe state gene border ge interstate gate leine ze chuna seal tew ze kainam kam ne lei ze kacheu de lei. Ai kainam nibe chang gene du kedadabe state ramme gene mâ merua ramme pungwang ze constituency ge pungwangbe chî zai ngau lei dizaine penui ze nîm gu lei ze du kacheu de lei. Zaine DCP of Dimapur, Chümoukedima zai Niuland ne du check post leine ze seal tew ne ra hangge chuna rang gai ze lamui, zai mi du ai seal tew nibe chang ge zai Nagaland ge election bambe ting ge kedabe state gene Nagaland gut ma ra hangge du rang gai chi runne mak ze heramrai ramme ge zai Nagaland gutbe interstate border ramme ge du sipaime ramme ne patrolling tew ra gu lei ze kacheu de lei. Zai election ting ge ze mâ kedabe state ramme gene Nagaland gutbe border, interstate border ramme ge ngau lei dizaine nîm du nîm gu lei ze kacheu lei. Zaine North East State Assam Kamrup District Changsari kacheube bam ge tattibe kena keu hezie 15 tingkum 2023 mai ge helui chimakme ne mpuimi mina hangkat ze deiche ni ze kachaipum ngaudaube lam gene henum sia ze samneu ra hangge mina hangkat Army Lieutenant Colonel Amarinder Singh Walia kacheubepeu ze hesamneu ra hangge ze Tezpur gene policeme ne nîm lu ze Guwahati teiwang de lei ze kacheu lei. Zai army mpeu ze ai mpuimi ze deichebe lam gene henum sia ze samneu ra hangge nîm nibepeu ze beting ketieme ne ai mpuimi ze penai ze ngua ze bam ku lei ze kacheu de lei. Zai chi mpuimi chai dibe pui ze petingkum 36 kau zai pa ze South India Tamil Nadu kau lei ze kacheu de lei. Zai pe gu kachaipum ze Assam Kamrup District Changsari National Highway 31 kacheube bam ge plastic bag gene dum gai lu ze ngaudau de lei ze kacheu de lei. Zai Canadian Prime Minister Justin Trudeau ne tattibe kena keu hezie 24 tingkum 2023 rimai ge Russiame nai Ukrainianme hereitewbe tingkum kat first anniversary changbe mai ge Russiame je hereitew ra hangge Ukraineme hangge penui kangabe tew ze herei gari Leopard 2 tank kacheube ze medai lang gai kakdai de lei ze kacheu de lei. Zai chi runne mak ze Russiame lunghereu ra hangge mina hang 192me ze du sanction kai de lei ze kacheu de lei. Canadianme dagene mâ du penui hangge business tewbe ramme, zai mâ export import tewbe ramme tew ta ra hangge sanction kai de lei ze du kacheu de lei. Kautewbe ne lau dizai na Russiame ne Ukrainian kedei ge hereitewbe ze crime chang beibe ziegene penui ne mâ petâu siabe gene hereitew beibe ziegene lei ze sa lei. Zai Canadian governmentme ne Russiame nai Ukraineme hereitew chube gene seu ze chuna riâ changbe ge Russiame je hereitew ra Ukraineme hangge penui kangabe tew ze herei gari Leopard 2 tank kacheube peichang dibe ze teset peichang de lei ze sa lei. Zai MP Madhya Pradesh Damoh District ge mpuimi petingkum kum 22 kau ze kelakchamdime penai zai pe kibaume ne hemi ne ruchat ni de lei ze kacheu de lei, kedei ndeu gene keleupat ze. Zaine chige hemi ne ruchat nibe pui zi zene Rajkumari Lodi lei ze acheu, zai peram zi zene Chaurai Kelo lei ze kacheu de lei. Zai chi kelak kena family kelak kena kakge ze kedei ndeu gene kakeleube ze beting ketie ze keleu hang di de lei ze kacheu de lei. Zai chipau pui ze deichat ra hangge ze makdame bau pe kibaume zene beting ketie ne tewchat ra kedung ze du bam di de lei ze sa lei. Zai Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi benai German Chancellor Olaf Scholz ’nzenai kam mai ge Delhi gene ngau kahedau de lei ze kacheu de lei. Zai chi ngau kahedaube ge Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi ne German Chancellor Olaf Scholz kacheube peu hangge North East State Meghalaya gene meguang ge kahebitbe paî peibe stoles kacheube benai Nagaland gene hepaî peibe sawal babe paî ze pakela tew ze German Chancellor Olaf Scholz hangge pei gai de lei ze sa lei. Zaine German Chancellor Scholz Olaf kacheube peu ne Indiaram ge hezie kenane hangge ’mbeiwang gai de lei ze kacheu lei. Zai chige pa ne Indiaram gu President Droupadi Murmu du Rashtrapati Bhavan Delhi gene du ngau hedau gai de lei ze sa lei. Zaine Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi ne wang dai rabe kena keu zie 27 tingkum 2023 hemamai dezaine Karnataka Belagavi ge neilimbe sau gaibe bam kachibe tew gai ze bambe Shivamogga kacheube airport ze la kai ze inaugurate tew gaibe tâtew gai gu lei ze kacheu. Zai chirunne mak ze Karnataka Belagavi ge dichu ’ntochube tâtew ra hangge pe gu project pemi crore 3600 mi benai crore 2700 mi ze tewchu ra hangge tingchu latpat gaibe tâ du tew gai gu lei ze acheu. Zai chirunne mak ze Indiaram ge lungme hangge helu tâtewme hang PM Kisan rangkâng pei ze bambe register tew lume hangge crore 16,000 peipat gaibe tâ du tew gai gu lei ze kacheu lei Karnataka Belagavi gene. Zaine German country Berlin kacheube bam ge mina chang changme wang ze, ai Russiame nai Ukraineme hereitewbe lam ge Western country German aime bau ne Ukraineme hangge hereimerua gimi kecham chambe ramme Russiame je hereitew ra hangge nga zai Russiame je lunghereu ra hangge sanction kai acheu beibe ziegene penui lung gailakbe tak tew ze protest tew de lei ze kacheu lei. Zaine German Berlin ge German politicianme ne protest tew ra hangge organize tew gai ze la kai bei ze mina chang changme wang ze chige penui lung gailakbe tewlia zai protest tewliabe ge German Chancellorme je chuna Russiame nai Ukraineme hereitew ze bambe ge Ukraineme hangge Germanme ne hereimerua gimi lang zai deliver tew ze bam ze dei ’nsaun ra hangge rang gai de lei ze kacheu de lei. Kautewbe ne lau dizai na hezie nai ’nsangne ge Russia sipaime ramme mina chang changme chai zai aizene kedeirei ge herei pakechumbe herei kedibe Third World War ze du chang ra hangge chang gu de lei ze kacheu de lei. Zai Russiame nai Ukraineme hereitew ze bambe ge Ukraineme hangge Russiame je hereitew ra hangge hereimerua gimi kecham chambe ramme kangngabe rua ge du Western country ge United States Americame nai German countryme ne ngangkie lang lei ze kacheu de lei, chi protest tewbe gene sa ze. Aigene namai kena keu zie 26 tingkum 2023, ’ntak mai hegî kedeirei gu ma ’nsa luai gai de lei, pie gai zai ’ngking gai nime leine ze tuâ de lei. Nemai gene anui lung, di ze mi set hangren gai ke, muibe lungsui ramme, sau lu ze babe ge, samdu lang gai zu ke.